Башҡортостан телерадиокомпанияһы тәҡдим итә. Дауамлы нәфис фильм Ай ҡыҙы. Төп ролдәрҙә Эльмира Юлдашева, Азат Йыһаншин, Илһам Рәхимов, Рива Исхакова, Заһир Вәлитов, Эльвира Юнысова, Ғаяз Алтыншин, Сара Буранбаева, Илфат Йомағолов, Гүзәл Маликова һәм башҡалар. Сериалдың авторы Флорид Бүләков, ҡуйыусы режиссеры Әнүәр Нурмөхәмәтов, ҡуйыусы операторҙар Рәмил Хәйруллин, Урал Ғатауллин, ҡуйыусы рәссам Павел Панов, композиторы Ришат Сәғитов, тауыш режиссеры Нил Дистанов, режиссеры Радик Фәтхиев. Ай ҡыҙы. Асҡар! Асҡар! Нимә? Кил әле. Ага. Егет эште емерә. Аҡса эшләй. Тойғаны күрәһең. Гайсар ул. Гайсар! Егеттәр, үпкәләмәгеҙ. Минең ваҡытым юҡ әле. Ну-ка. Пс. Гайсар! Ну-ка, пс. Ну, пс! Уҙ, ултыр. Ултыр, ултыр. Брат, туғаным, шулай ярамай. Когда бригада за рюмкой вина ял итә, член коллектива обязан подчиниться. На. Ярай. Һеҙ үлгәнде лә күндерерһегеҙ. Башта барыһы ла шулай. Танау сырыштырған була. Ҡана алай. Ой, яңылыш ғәфү итегеҙ. Яңылыш. Яңылыш. Извиняюсь. Ярай. Коллектив ағзаһына китергә яраймы? Далеко пойдет. Временный. Беҙ бында ҡасандыр барыбыҙ ҙа ваҡытлыса инек. Айһылыу. Һин миңә үпкәләмә, йәме? Ниңә? Был һиңә. Нимә ул? Беренсе мәлдә етергә тейеш. Бар, имтихандарыңды тапшыр. Рәхмәт, Ғайсар. Шул тиклем оло йөрәкле икәнеңде белмәгәнмен. Рәхмәт. Беләңме? Бындай осорға ҡарттар нимә тигән? Нимә тигән? Ҡыҙҙар һүҙе турғай һымаҡ осоп сыға ла. Шулай булғас, авансҡа бер үбеү. Имтихандарҙы биргәс кенә. Ярай инде, саҡ ҡына бер генә. Юҡ. Ярай инде, Айһылыу. Айһылыу. Юҡ. Берҙе генә. Юҡ инде, ну шулай ғына. Ярай, берҙе генә. Берҙе генә. Ҡулдарыңды бик һуҙма. Һуҙмай, бына йәшерҙем. Күҙеңде йом. Йомдом. Эй, нимә бер... Неплохо, не дыра! Аҡсаңды әрәм итмә. Теге әйберҙе бик кәрәк булһа ғына һатырһың. Ярай, өләсәй. Ярай. Аллаға тапшырҙыҡ. Хәйерле юл, балаҡай. Бәхил бул, балаҡайым. Бишле. Бишле. Икеһе лә биш. Тимәк, Һуңғыһын дүрткә бирһәм дә үтәм. Вәт, олатайым шатланасаҡ. Ғәфү итегеҙ, һылыу. Йөҙөгөҙ бик таныш. Кем тип әйтергә лә белмәйем. Һеҙ Ғәли Ғәлиевичтың ҡыҙы түгелме? Һеҙ Ғәли Ғәлиевичтың ҡыҙы түгелме тим? Юҡ. Мин Ай ҡыҙы. Ай ҡыҙы? Бер ни ҙә булманы. Башым әйләнә. Шунда ултырайыҡ. Рәхмәт. Шунан нисек? Әҙерәк еңеләйҙе. Хәҙер. Хәҙер үтә ул. Айҙар. Танышайыҡ тим. Айҙар булам. Айһылыу. Ҡиәфәтең шәптән түгел. Йоҡоһоҙ төндәр, имтихандар. Бында һуштан яҙыусылар ҙа осрай. Нервыларың йомшаҡ булһа. Юҡ, юҡ. Минең нервыларым нормалы. Кәрәкһә ярҙам итәм. Минең таныш белеш ярты ҡала. Мин. Мин бер нисә көн ашамағайным. Аңлашыла. Экзамендар тип ашау онотолған. Юҡ. Былай ғына. Аҡсам бөттө. Ятаҡҡа түләтерҙәрен белмәгәйнем. Килгәс тә бар аҡсаны ла бирергә тура килде. Ауылдан? Эйе, ауылдан. Район түрәләренең ҡыҙымы? Әллә колхоз рәйесенекеме? Әйттем бит инде кем ҡыҙы икәнемде. Мин ябай ауыл ҡыҙы. Был уҡыу йортона улай туранан-тура ауылдан килеп кергәндәр юҡ. Әйткәндәй, бер ыңғай ике бишле лә алмайҙар. Ә һин, әлбиттә, беҙҙе ауылда һаман ағастан ағасҡа һикергеләп тамаҡ туйҙырып йәшәй тип уйлайһың инде. Бына нимә, ай ҡыҙы. Әйҙә, киттек. Ҡайҙа? Мин бер ҡайҙа ла бармайым. Һиңә башта яҡшылап ашап алырға кәрәк. Әле бит әле ҡалала тағы ла бер аҙна йәшәйһең бар. Әйҙә, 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 киттек, әйҙә. Әйҙә, Айһылыу, әйҙә. Әйҙә. Ҡарсыҡ. Ҡарсыҡ тим. Һин ҡайҙа? Һин өйҙәме? Өйҙә булмай ҡайҙа булайым ти? Кем белә инде һеҙҙе? Бәлки ҡасҡанһыңдыр. Әйттең һүҙ. Ярай, ярай, үпкәләмә. Үпкәләмә. Нисек? Унда берәй хәбәр-баҙар юҡмы? Сәкинәнең ҡыҙы инеп сыҡҡайны. Беренсе экзамен бирә алмай ҡайтҡан. Беҙҙеке бишлегә биргән ти. Бишлегә? Эй. Бишлегә тигән. Хоҙайҙың рәхмәте бит ул, ҡарсыҡ. Хоҙайҙың рәхмәте. Былар ишетер көндә бар икән. Йә Хоҙа. Ҡарсыҡ, икенсеһен нисек бирҙе икән? Белмәй шул. Бирер. Икенсеһен дә бирер. Үҙем ҡарап үҫтерҙем бит мин быны. Үҙемдеке кеүек күрәм. Бөтә белгәндәремде уға бирҙем. Бирер. Икенсеһен дә бирер. Бишлегә. Шәпме, инәй? Инәй! Бына ағайсар ҙа килеп еткән. Әйҙүк, улым, уҙ. Уҙ. Юҡ, инәй, рәхмәт. Хәл белешәйем тип кенә ингәйнем. Инәй, берәй хәбәр юҡмы? Бар, улым, бар. Айһылыу әлегә бирешмәй, ти. Беренсеһен бишлегә биргән, ти. Бабай менән ҡыуанып бөтә алмайбыҙ. Шәп бит, инәй, ҡыуанырға кәрәк. Айһылыу ҙа бирмәһен. Инәй, бабай ни хәлдә? Һорама ла, улым. Нимә булды? Көтөп алалармы Айһылыуҙы? Ашҡаҙан йонсота бит. Нисә көн инде бер тәғәм ризыҡ ҡапҡаны юҡ. Инәй, бәлки берәй йылы ғына һөт бирергәлер. Һалҡын ғына араҡы булһын ине ул. Кейәү менән ҡапма-ҡаршы ултырып ебәр ине ул. Ебәр ине лә бит. Эй, булмаһа, мин тегене тиҙ генә йүгереп барып киләйем. Шулай тиһеңме? Эйе. Әйҙә, булғас булһын, барып кил. Мин йәһәт кенә, йәме? Бер аяғым бында, икенсеһе тегендә. Хәҙер. Шулай итәлем, бар. Әйҙә, аша. Нимә бар, барыһына ла етеш. Аша, аша. Уңайһыҙ бит миңә. Нимәһе уңайһыҙ? Бына мин ашайым да баһа. Һин үҙегеҙҙекен ашайһың. Бына ҡыҙыҡ. Ярай улайһа. Мин сығып торам. Ә һин аша. Аша, Айһылыу. Айҙар. Айҙар. Нимә? Бәй. Һин бит бер нимәгә лә тотонмағанһың. Тороп тор, Айҙар. Һиңә бер үтенесем бар. Ярҙам итерһеңме? Һорап тораһың тағы ла, Айһылыу. Мин һинең ҡарамаҡта. Миңә бер әйберҙе һатырға кәрәк. Пустяк эш. Ә нимә һатырға уйлайһың? Бер шаҡы-шоҡо. Былай затлы әйбер тигәйнеләр. Хаҡын да белмәйем хатта. Алыусыһы булыр микән? Ҡалай баҙнатһыҙ, Айһылыу. Ҡыйыуыраҡ булырға кәрәк, өйрән. Һуң һин бит ай ҡыҙы. Йә, нимә ул? Бына. Ҡашлы алтын алҡа. Улар икәү булғандар ҙа. Ә икенсеһе ҡайҙа? Икенсеһе ҡайҙа икәнен белмәйем. Затлы әйбергә оҡшаған. Беҙ быны бик тиҙ шылдырырбыҙ тип уйлайым. Һәйбәт булыр ине. Исмаһам бер 200-300 һумға булһа ла. Һин нимә, Айһылыу? Һин бының хаҡын белмәйһең. Был кәмендә. Юҡ, күпме торор икән? Ә беләһеңме? Ә беҙ уны спецтан һорайбыҙ. Һин ултырып тор. Ә мин хәҙер. Һин аша, Айһылыу, аша. Аша. Әсәй. Айҙар, һин кем менән унда? Әсәй, бына бер нәмәне ҡара әле. Күпме әйтергә була һиңә? Өйгә теләһә кемде алып килмә тип. Хәҙер элекке заман түгел. Әсәй, ул бынамын тигән ҡыҙ, үҙең күрерһең. Кем балаһы инде ул, ә? Бынамын тигән ҡыҙ? Әсәй, ул ай ҡыҙы. Аңлашыла. Ул индеецтар юлбашсыһының ҡыҙы, ә һин уның янындағы Чингачгук инде, ә? Һине имтихандар көтә, улым. Имтихандарҙы атай бирә ул, әсәй. Айҙар! Әсәй, күҙ һалаһыңмы, юҡмы? Тейә нимә унда? Күр. Я Хоҙай, һин быны ҡайҙан алдың? Ә уны тик ай ҡыҙы һатмаҡсы була. Ай ҡыҙы? Эйе. Ҡайҙа ул? Һин ҡайҙан алдың быны? Әсәйем бирҙе. Әсәйең? Ә ул ҡайҙан алған? Ҡайҙан килеп сыҡҡан ти бындай әйбер һинең ауылыңда? Әллә үҙең кеүек айҙан төштөмө? Ысынлап та шулай тиһәң дә була. Улар минең менән бергә табылған. Ҡара әле, һөйөклөм. Мин ысынлап та һорайым. Был минең өсөн бик мөһим, аңлайһыңмы? Мин башта шуны асыҡлап үтергә тейешмен. Ултыр. Әсәйең быны ҡайҙан алған? Уға бүләк иткәндәр. Бүләк иткәндәр? Кем бүләк иткән?